Einslægar hliðar, til dæmis í þríhyrningi eða ferhyrningi, eru hliðar sem eru á sama stað í þríhyrningnum. Ef þríhyrningarnir eru einslaga, við skulum teikna hérna tvo einslaga þríhyrninga, þá eru hornin jafnstór, við getum merkt þau, og þá eru það horn á milli einslægra horna sem eru einslaga. Það að segja til dæmis þessi hérna hlið og þessi hér og þessi hér og þessi hér. Því að þær fara úr einu merki í ekkert, það er eins, úr einu merki í tvö, úr einu í tvö, þannig að þessar er eins. Og til þess að reikna þetta þá gerum við x deilt með eins, semst einslægri hlið hinum einn, er jafnt og hlið í sama þríhyrningi og x deilt með einslægri hlið hinum einn. Deilum með 10 báðum einn, þetta styttist út, x er jafnt og 6 sinnum 10 deilt í 12, x er jafnt og 5. Ég má líka segja x deilt með 6 er jafnt og 10 deilt með 12, þá fæ ég sömu niðurstöðu. Það er að segja, þetta er alltaf bara spurning um hlutfall. Það sem ég þarf að passa mig á er að nota alltaf sömu aðferð, annarkvort þessa sem ég notaði eða þessa hér. Það eru í raun jafn góðar.